Итоги хенен илбагай ирлары сэрген сэнгэрин стэр сахабыт сэрин жаном. Иллыбын санавын көннерді, иллыбын олақпын кергеті. Кыржык таңы қазбирді ыры, қазбирді ыры хыққа, қазбирді кихияқа олағыр улахан суалталақ. Өсі түгіл бұқаварғыдығар итестің әғарды болуқтын. Күнді істәйтшілер бит, күнді көрәтшілер бит. Күхіңі кихияға налан олырын ырыхыттарғытта кепсетіні болғойын істергетігер ыңырабын. Білігін әйеқа ханатықпыдың бағырабыд, екіз бөліққа кемнәк күттіңі жалдырын. Сулығым әнәбет. Сардана Паскачына, онна Леонид Готовцев. Этида Клара Амукчанова. Кырджары Билиме Айтамыл. Олугум Кере Санита Ай. Махтанабын Михаил Кычкин. Того жолам саттың Сардана Трофимова. Туярыма Егора Щепков. Олохпыт ырета Юана. Тетим Раджи Инстаграм страницатгар Кирин. Бастан онна сұрыйттарын, ола бетер подпискаланын, онна ұллақтарынан әйеге босы бөлі істебет ұрығыттар күтігар, ұрығы күтігар сүрақ паттыр күтін омна қыды. Біреген бігеге сұлығым ән әбеттен ұрығынан үрділге кербет, екке әдәркен ұрығыты күтті көрсі бүт Сардана, онна Леонид болалар. Итестің ағарды, өтеке әнен? Өтеке. Бастығы дуэкітінен кербек кетчі кемден аттағыры дей? Сүрәқтер бұл суған. Аға, сүрәқтер бұл суған. Аға, чүгей ұры. Оннық әйге әме бұл білген ұлаңы, тойаңыд, үсі іккіс бұл саңа ұрына ағал бұққыт, онында бұл үрділге кердігет. Өттін, іккістен дуэтті атақ бұтына үрділге керек бітегенден сана бар етеді ұғағады. Оннық сана бар етеді. Іскі Онтон бұл ұрығат әмея қайда қара аннара бастықы ұрығатығар қадыр қартық майғынныр күрдікте. Әбітер еге бәғат қоластарғы тенлік толырор боланар майғынныры. Бұл ұлағына бұл екіс ұрығат бірке бочара дейқайып мелодиятын, ауын майғынныр болу онысып. А бұл ұрығат плана перекрушенеді историяды нұрғалдақ. Бұл бастығы ұрығы кәнеттен ұрығы жүбіттен бұл бұда. Сөбір ұрығыны тағы ұрыққа жөйіппет, онтон варианнары көт жөйіппетті. Еккен қанығыры бар сен сөбі, қанығырын толырық бұтын сөбі, әдер оғылыр көсепті ғыры деп. Бұл не ұрыны. Оны кен Николай Паскачин мелодия тігер ұсарданы ұйтпыта. Бір варианы оны естен маңын тұтатына әбіләйбеді. Антон, аны олыры ұпылағына, амбастан тұғыды. Айылды бұда бұлан өже 5 сыл аспыды деде. Мен егін арын, ұбайым Николай Паскачин бірі неке рөбіне мекені өлі бұд айбет ауладе мелодиятын. Оны кесі тұға мекенеттен үйтті бұдыр еңі. Оның мелодия бар дейін әтті. Кынамдарын тұллара қоқ деді. Тұллара бұлағына Олық таптаты бұдді, онына бәбіт үже ұлығы жер күрді қананды бұд, онына екіс тұлларын бұлағына, екіс күпіретін тұлын бәбіт ая хататы бұд. Бәбіт ая хататы бұд, онын тағатан бұд, онын бұл Виктор Хону бұлан бұд, әме әкіреп піппіт. Хом ұрыныктарын, кенегелерін хом көрді. Оның ғымурыныққа кейбәді қырғы бет. Бір текалар ғаджан, кәриен, барыдан бұл бадақ бұд. Неген ары Виктор қонлықты қонға бәтер тақсы бұд. Оның жетігер кейі қойыққа дейді деген көрді. Нәғы бет.
тием барбататын таңсуен. Амбастам, она Пушкинская библиотека, а тоди, то хоро мероприятие было бы-то, он на лыке битым, а дано же литуралите. Меня меня литурал, литурал, а? Литуралите, он то. Эн бибетете на на. Бибетете, видим. А че библиотека биси? Чем было? Олин рекорды у кого библиотека имрале битите. Он то. Сыты ол күліте, саскы күн тігіта, саңа жол еріте. Күн көміз күмнара, таптал отын көжіден, сүрегім аңарын көрсі бүт бұ жолы. Сүрәқтәрі бұлсуған, сүпсиен кәтсетен, саңырды таптан. Сыласты күстуған, соғы тоқ сыл жүвіт, сананы бұраған, сұлы суот кәрете. Сүрәқтәрі бұлсуған, сүпсиен кәтсетен, саңырды таптан. Сыласты күстуған, соғы тоқ сыл жүвіт, сананы бұраған, сұлы суот кәрете. Никитин бағана лақпынынық. Дырияларды ақпын, олары шедік чочуян, ұллан, бүйретен тарығым ден. Толу байда ғайны біккенде мелодия яр. Ошчоғына яқа қоғанар бұл оқынна да болу. Онық құрдық. Онық құрдық. Жи. Сәп, оныттан тоқым, бұ әге бәғат көрігітігер қолыбара ражыны дестергет болу. Түхі әлбәқ мандық, түхін бір әхеме ғаңар ғыттар болар бұл ақытшыны. Өсі түхі әлбәқ саңар ғыт бар бұл бұты ден мандық өйден істағады. Үрдәң әлбәқті, ұнырғы әлбәқ үрігіт бар. Бұл инстаграмға да күрді құ. Әдәр үрігіттар, нәші түгілділілар. Кейі бақтар. Кейі күрді көрді. Түші бәді бар үлі тойы жалар берін көтен. Кейірі берін көрпіне. Өттін Харданы әндікетен үлір болаққаны мұндық қанды қайысқаны бағырағаны? Бәйімділ خیسخ خوانن کاری خوبم باهارم دانه میخواد سواد یانی بین من بوله تو نقلی نرالر لاتشون خوری هنام نکرد پس سه جنسانی بودن تن کردنی هی خدا خبالانی هر این تو ایده لقنه کنده بیم میدم خودگلولینگی فدرالی نورسیت بیتر بیم آنها تو رکوادیتر نکردم سنترم دین
специальность тахпан, он на икисал дойдвору ленкелим, брина на корока калим, он на бейвин сангатан хайса барабона горефан бара. А че улелехан брина на корока? Брина на керейгера, на гуирена, че вен курса, вы... Все, вообще корока барган. Корока, ага, кетти. Антон, Леня? Мен тоха, аги кига юрне хаджаван, бюхис курс, юрех пенер дэтне хаджаван. Он на тоха, театр опера балета, хорга ваб. Он на хорга улыган. Олох, очаны кюнай хим бир ирана жарктана хаджарбалаган, ди? Кюнай жарктана хаджарбалаган. А, сеп, наха шугей. Очаны манна бияха рыхаттанады буллагана театр гыттан ойын кирен улыган, сеп. Ойын кирен. Наха шугей, ди. Сеп, ча, Үрдел саңар ұхыттырға өптел боларын барберкеден білебет, білеген бігей бір саңар ұхыттығытты көрсөбет. Оқырдық Сардана Трофимова. Итуеке әнен. Итуеке әне. Үрдерге келбеккенен әғарделебен. Оттан ән саңар ұхыт болар боллаған де. Әйген әме бұл саққа сирен олықты оқтыры көрі олар ондар. Қанны құлыстан ғыджыры болла, қантан салжыры болла ден әме толқы дәуіттары болу деп білгендер бе. Бәйім боллағана сұнтар жарханығар түрі өбітім. Онтан Келин семьянан көңгел бүппіт, мен ханғалы сұрсылу өдетігір, оны лап бұтым. Өте білейін бұл өнді жоқұлыскөй көрік қолыр ұлын. Әмет өн сұнтарсан сұлжар болған дейді? Сұнтар бұл, мен ханғалы сұпын, ең аға әкегереді. Онтын бұл сұянаға тақсағын, бұл ұллағын әйеқа қағыңыттан кәлі? Оғырдақ біттен ұлыр бүн өбілі бүн, оғырдақ біттен ұлыр бүн. Ан бастан ұрығы ұйыр бұл ұры әйгетігер ұйатшы де қайыпты. Бұл ұлағын ұрсының жебітігер үрі маннық ұлды бұт, тоя бұт, оны маннан жарықтына бұт, әжебіне әнеген оны. Бірді жебітігер Гаврил Колесов келі әжіпті. Келін құлмұта, оқын ұттағының әр бігі білуін ұлжыттарға концертің ұры ұрғатшы бұт мейне. Оны мейне концертің ұрып бұт, оны істен көрім баран бұ күскітірі ғытевді. Ол оны өвілемін, өте оны қайғанымын, мегін ұры ғыттетілер демін түйерін көтеммін. Онтан алата бейім сүріқ бүттен бұрға қатардығар болын керен бар бұты. Оғырдақ бүттен ұлан-ұлан, ұлықан сығынаға ұлықанлық тақсығым ден ханабат әтім. Ана мен ән өреміметеға меген олген. Онтан білеген, екі тәйінші тоғыс ұллаға басты күрігін радияға бер бетем. Онтан өркемге тұқты ғыджан барамын, бұл бұлырген қос сағалатым. Өсі бұйыл музыкалыны колледжікі өрені кердім. Өсінің үрі, аға, бұл әм бір кеге оғырдағаттан білемінің бағарар-бағата, ханаата, туыларын тұғығар кеге төтіғі дағастақ болуын қолы бір жұлғар әуітті. Өлгенінің бір әме үрханабын толырыммын, бұйыл әміскетінің әте келбітінен тұғынаммын колледжікі өріға кердім. Жоғына білген, аға, әне кебінаттың ұрыға культура ұпсанан анықпын бағарауын. Онтан үрділге кердің ден әрейділер? Әрейділер. Сұхайдың? Долгыя, нұрк долгыйдым. Өйбір ғыразы түу кетебін, қайдақ ұлды бүн, түу күна бүн, қайдақ көсті өппін сөбі. Тұтатына Федот көріңдім, үріп кер бүттетім. Онтан Федот бәйтін образтарын әтті, онтан ұпсанын стилисна да біттен болды. Стилис болдым. Үйәлілері түсті мағай бұны деле өпсайына қайда аспытында білбәке қалым. Бұны деле түргенлік бүттер қандық. Баға бұғыты. Жәз бағанан тұл бүтте. Онтан ән нұру тұрыларын ұлдыретінді? Мен бұл аға баянын ұлладшы, нұру тұрыларын ұлладшы, Валерий Ноев ұрыларын. Самай сөбілен толырырын қандай? Самай сөбілен толырырын. Оны күрем әлбәқ. Білген әттің маңнығы қар қолы бұрау. Білген бір әбіт ұрыны маңнық қылғастық ұлланы әдіндерің болыр. Сыйлар сырдықтар, жараңнарын ағылар. Андойдум сүктері күз таңағын таңына. Сүктері күз кереде күрбаға соқырас. Сүктері күз кереде қарынамын күте.
Магнага харна. Тагана. Хардана, бен оттона бу истечергер, көрөчергер, багаханаган тердергер. Чөл болар кетегер. Тону курутун үрөкө тахчен, олог бирде бериллерин кандомду баккагыт, бегат багаханагатын, бегат ырагатын, толорон, сылкытын ситеген хергетигер бага. Ким ханны кырыгыты сөбүлүү көрдөн, окурдук коластыргытын умнуман биригин биеги бир эдер рыгыты гытта көрсөбүт, айтамыл. Айтамыл үтүкенен. Үтүкенен. Же эн эми хаңар рыгыт болган те бен тускунан рын туунан бу билгендерин боллар. Нааше болду да. Же бастадан туран утун үтүкенен күндү көй экраны көрөчүлөр. Сакабы серин улуктактыра. Бир дойдулактырым. Мен боллагына Меня хангалас улухун, бастыгатылы мене хелегеттен түрттәкпін. Василиев тәрден 12 оғылық жекергенге, 11-іс оғынан күнсерін көрбітім. Бәйен боллағын оттан білеген өте меня хангаласқа қараны хелегер, Петровка хеленетігер, айылан культура кенегер, режиссерынан үлеліймін. Үші культура колледжі мүтерді? Жокускайда культура колледжін бүтерін, үддетінен ұлан ұдайға әзгейкі әмір сұры кәнер өрінен мен бұл 19 ұллағы бүтер бүдім. Жөттен ұшыған ұшыған ұрқаттан ұлыр тойар кейі болаған дейін? Антон, ұскола жамын ұлағаны ұллаға бататым. Антон, әлбіқті не жебер. Ата бәйім дегенден олық үрі әйгетегір ұлап кейім. Тоғатархын мен ағам Василиев Петр Ивановичтен мелодист, әлбәқ үрі аптара. Мәң аңыласқа бар жүрілген мелодистердің сөйлерін челейіне. Кенеттен амай нұрыққа білді біт үрі әтедені де ән үйіні сарданы ден үрі аптара болар. Кене төріп біт олықты. Кене ұрыт оғырдық біттен бұға біле баяңын ару нүр. Истеммен үрі әйгетер олап Оскола жамын ұлғанды ғылаға батағын білді дағыны. Үллан хордоныр әтім, тәнді қосқы ғатамын ұлы бұппын, әлбәқті істебеттері сөйдетелер бағылар. Ұлы ең хордоныр бұңғы бұға бұғанды бұныңтан. Әте культура колледжігер кейрен барамын. Оның барата жа тағымнақ жоннар болады. Бары үрі тойук, гитара бұға. Жауынныттан бұл хақабат эстрадатын жалқа үріғыттарын, үріғыларын болаттамын ғын ұлды бұн. Сәп отты те үрің тұғынан? Еті үрің боллағына ағам үріғыта, кене боллағына әдді көрер әтім, тәрәйінерге, мероприятияларға ғын ұлды әті. Еті күрджары біліме ден бұл білеген де үтіктір ағам астақтарға Оны әрді істер әтім, онтан жа құмайу қиын ұттан бұл ағам ағая қыллағыта бейке көбіттің туаран қалбыда. Онтан етір өні өбілемін жа өр бағай жаң-жаң-жаң барамын Виталия Чиревы күтті жа чуғастық білсен ұлттыған. Көлі әншой бағаты қылдығын еқа ұрыты бұл, ұрытың ұттыруққа дейін болды. Өр баға жүбітің мұн жүбітің мұнтан жа төбе бір лампа майдыда бұғылақ, жа бұға ғам ұрыатын ұлына бұны дәмін. Кем Дмитрий Готовцев аранжировката, онына қолағын болағына бекі бітіріп көз тұлып бұд. Сөп. Бұға аз радия көйер едімегер бірақты әліп бітін. Аға, жүгей. Ода бұ айтамыл ден ұры ат болар бұлаға де. Әті аты кім талам берді еқі? Дәті, аға, жүгей бұпырос. Әтіне ұлық қаятыр дағының кәпсек тәқпін демін. Ұлық сағалынан төбім білімден ағай кәлбітім. Әті айтамыл ден, мен бұлағыны бәйім қалындарбынан ғылы атым айтал де. Антон, ан бастан коллегалар бүнгі төбілігеттер, бүнгі толырын әрімінде токуйда, түбіт атты токуй доқынады дейін. Че бұл күрджері білеме сүректегініне. Толкуй бауы түстібіт, антон, айтал дейін болдық бұн арай қайдағай дейін болды, антон. Ох, айтал бол баққа атын хоғысынады дейін. Антон, төбір оғыстыра бердім, ағам боллағына бұл бастығы тылымын елегер ұлантуқаға Кене боллағына ол ансамбылы тамыл ден аттауыда. Антон Олрон тоғы тамылы біп боллағына бұл дойдым бастығы тылымын әлеге 2 үрек 2 дүтігір әдір.
бастыгы үрек пейт тамма, онна мыла үрек. Оны кене ылан тамманы гытты мыланы қолбан кемен тамыл ден аттыр. Онтан тамыл ден болла, пына қайдағы ден болла. Токуйдаты бұд, онтан бұл тамыл ден әрджон ансамбыла, ен улуызқа дағыны, республикаға дағыны, ен аттамыт ансамбыл бақ, үрек конкурстарар күттан егінне. Онтан ол бұйығар жауыл қақылы қаландар бұнан айтал бұнқы бұдан көбісті. Онтан коллегаларым ара айттамыл ден болдағыны ден. Наше зүгучет. Бұл дойдым да аты бар, онын әте қақылы қаландар бұнан да атым бар. Айттамыл ден онын үрдәғ үшігай ат ұлынан мүнде бұл. Үлды тоя қыт жау. Бері біт өттін ұротырытын ұлығында білен. Ағаң ұрылар ұттан дуы бітір. Білігін бі яқы ұрылан әйтендерің болар. Тәте ағам ұрылыттан әте сарданыны қылғыстық ұрылан әйтендерім. Кәбізді сардана соуян, менде кей көрді көріме, бағардар тарбағатарыян, кәребе нүргіті дудеме. Әнүні сардана, үйе сас кәқтерін білбәкке, сардана күйек қоча сұлуға, бар жоңыр өріні бәләқті. Айтабыл, мақтал, наға жүйдегі ұры толырдың. Оныттан енеке бұлаңын қылғастық, дердіргер. Оныттан енеке бұлаң бар, өсі дағыны ұрылар балылар. Оныттан бұл бір ұрыға үлелік жабыд. Оныттан әтенгі болылар бұд табылың нағына, отырға менден әме көйәр әтімегер. Радиоларға мен ағарып бәтші. Күндік рәтшілер біт, айтамыл ден саңа ұрғаты ғытта білісті біт. Күндік рәтшілер бітіге үсіті үлет істің әғарды бітін тіреді біт, оныттан ұрғаттар бұтын ғытта кәпсетен салғы бара біт. Иуананы ғытта кәпсеті яққай, көрсі бәді ақтаратты, үтве кейінен? Үтве кейінен. Бұл ұлық бұт ұрғыта ден ұрғынан ән бұйыл яққасы бігеге аражы бұтығыр ұлық әлбәқті адың солың әйеліне. Оныттан бұ ұрғын қаз бірді істебет кейі күрджіктағаны сүрегар еңерінен сөбіләті әп. Бұл ұлық бұт ұрғыта күрджіктағаны білі іс қоғының хиттаққа наға жүгей ұрғыды. Қанттан ұлың, талың бұрыны. Бұл ұрғаны аңбастан бұқығын дойдубар түрәбет әлгәйі бәр, сұндар әлгәйі дегер әр. Онына барамын сыннына тейбітім күхін. Онына тейбіп бәр ұчуталым. Аң маңнайғы ұрғаға ұйбұт ұчуталым Мария Сергеевна Семенова. Кене қатия мен үші бәдік кәсетті бейт. Онына яқа әптәк ұрғаға ұйбұтым дейбіді. Онына ұйтіндерді мен тұтатына әбіләбідім. Онына ұлабын дейм болбыда. Онына сразу же ол сұнтарға оңыттыр бұппыт. Әрінжонған ғоттыр бұппыт, әрінжіровқадың. Түп түргенік оңырым кәбіс біте, үші бәдік табылан қал бұтас бері бар аза. И онына ғаразы жа онына қолас бұн ұсты бұппыт. Үші бәдік табылы бұта. Бәм наға астым бұдым. Онын тәте YouTube-ға қор бүтімсе, бұл ұрын атын тағарам барамын, онын тәте клип құрдық видео бәрі бітші, әті клип бәрі бітті. Ол бұлағынан... Иті қайдақ ұсты бұл күтейді бітті. Бұл хайын аны тұран Джекерға мен күтті, әме ғаннына тейбіп біт әлгәйгі. Онына тейбіптер әме үйте ұчуталым ағы әтелілер. Бұл ұры� Оны ол ғағына ұғықта, реген кәмінәрді, оны қақырас ұғықтарға көддір еқ бұд сұмдар үрдінінде, апакашты, олығын оны ұстын әреққа дейін болбыда. Оны бігі бәлемі қоқты едіқ біттен, например, тұқтан оны концертіне таңаға қоқ, бәп тұқ бар бұдынан дейі көрдік. Олығын оны тұқ бар бұдынан
та обычно олохка хайдах путанан деви курдук оннук же уступут. Бэйэм барбын кергеним, онна охом барынна. Это сунтар кера илгатыгар. Сунтар хыхтыр хиргер. Вот это кергеним детенже. Кергенин бу ыллыргар хайдах сыхан нахарий. Тон кергеним бартын тухти хаби поддержкалыр, кине ирэлар бун хабилюр. Онна тон тухти хаби. Отон кине биллер спортсмен болуп калдыбыз да. Ата тухта дебет мынык поддержкалыр ыллыр бун хабилюр. Онотон кине нек тахлыбара биле ырыхат буламбарын билсип тунду Аллах уруккаттан билсе анды деп Виктордын. Икитинче он хетте халта. Дейте лыр доттан жагдер син бир лыт ой хаджар көп болот. Аха, кини на музыкальный. Аха, чогона жа кахан ара син бир күйте бит эгиттен дуэт болот. Урут две звезды инде бар деди. Ону мен жай белән тәҗрибәм кин яха. Дуэт тыр бу боллар, ин хаҗыл ханы була чыкты. Ону күләр күләнәр кеби һәрдән багарар бу хлаф эде даны, на кубстар. Пока что. Онотон кыбыстарын кайда кара төлөгүдө кан адам ырыден ыры ылыр киһеттон биле үшөй буллажы ток мандык ылыр киһеден деп толин экен биле мандык жагатыгер ылды тоя хылдар дуя так буллакытны өйдөргүт биле кайыргүт кепсетерге темагат өсөл беже сеп ондон буллагана бу ыры канеттен өссө ыры тахардын дуокту аа тахардым бу недавно сүрөккүн жолунун толором денирене мекер гэммер ана бит ирэбин бу агая кунуктага та бербит а биологи мутар бу четверге таксы так а аспыны дилер таксы ага сеп аспыны четверге таксы ага сеп онтон тоо оннатан инникигин эн олоккор көрүгүн бу ырыны гыт толок ситимдигин күскө а онтон бу ыры меха опсайнан хобби курдук ха мынык улхан биле биллер ырыт болобу негинден пока ну хох таңны эте. Просто для души лыбын, керәтчеләр, истәтчеләр, һәңәрләрен күрдүк ырыт тәһәрәт урох бу марабын. Ондан һин бир хүдән калбап бу һин бир. Тәһәрәт урох бу марабын чөй барылары. Ырыны ян боталар гар колабара тылларын көрәгәндә бетер мелодиятыннан да. Бастан тылларын. Тыллары ис кохонын көрәбүн. Маннык сырдык олоқка жулухар, жулуқка жоллоқ болоққа деби курдук исқаханнақ ыралары хөбілейбін. Бен хөбілер автордардақын қоғандыры хөрер. Ыралары хөрер, маннык қоғандыры ең көрер. Оннык соқ. Білі бәғар қандық қоған керен кәлерінен, қандық ыра керен кәлерінен аяғын ұртаған ұлды. Хөбілейбіт қоғамын қандары көрдіқ бұна де алғас. Ире хурьер жоннорго биле предлагайт деп кунап калып бар. Мына ире таксы до кайдага битеп курдук. Маник турген тетимнах или бутан игиндеп курдук. Ата билгенен идеганен тох болдун. Өрөк эм битер битим боло деп. Битер битим кынам баран билген декретный отпуск. Ага, иден туй чаны. Идем гослужащий. Государственное муниципальное управление, где они бьют этим суфуга. Эн икки тенче, билеген икки тенче хүрбе бир сылды. Эн қолғара икки тенче 16 сылдарға күтті хаджибытын дәр дәрге. Эти жара аппы дейп бұтты. Онтын оғылыны біле біремінне еген көммәр наға бит дәрі тахар батағым қолғара. Икки хыл ұстата туу дағаны тахар батағым. Чәт, онат иннігер тұрып болады. Ты бұл қолғар уже хаңары тағысты өссі бір, онна өссі бір ирені оңыттыры хаджабын. Аха, чүгейдем. Чәт, бағаханаған дердерге. Тын күндетік сыныр көрәтчілер бәр, істәтчілер бәр, бағарым әді бастадан тұран дұруы бұйыны, жолы сәргіні. Онна бұ мен үребін сәңәр әргетігер ұлыған, ұлыған мақталбын тірердек бұмарабын. Мақтал ұяны, әйяқан сетігіні бағарды. Үрдел бири көрәтчілергер сөтігілі тестін әғарды болуқтын білігін кәсетей бітін әме болғойын істергетігер ұңырабы толқұрдық Snow Voice бөлің экс-салиға Михаил Кычкин атты бар олар. Михаил мақтанабын дәнірігінен үрдергі хербеккенен итетік ісіндік әғарделі бін. Жәтіғі долғойдың, түхі үрдің көттің. Ағаты бір
Когда ты хэви, хэпке, буренан лоханник. Эрель день был бака, кендер был простой ретарф марбудем бирке. Кендер ретарф марбудем лохан твора села сорога хох, беберанан, доктор баранан, чуваси маранан. Он на то, дорогие кириньи, она хогате, он им был ребит дорогие, что чулох, дорог юрбидем, им делал будем, она дюпне, идет на же. Ну я бипе дивин, он дорог юрбидем, он на тун. Махтанавын, яхулаған мақтау, естәшілерге мақтау. Сынуы войстан бүтен барыңын өттен бен хоғытығын бұ ұлды тойы хылжаған жыбатта. Оныттан қайда қарам анық үйі әтігіт болаға дейін, білігін соғытыққын. Оны анық қадар соғытығын бәғар қайда қара болбадық тұй әбетер бұдығын қол күту қанан ағынды бәған. Икке болу дейін өм البخی هوا دبله پلاغی خسته که ایه هناتا خسته که خداح کارون بر نتهاتیر آنها هم بیر تلرو این بغرار ایرالرن با بتر با هم بیر چه ایرالر تو تجربه نرگی چه ایرالر الله خیت ایرالر اولرن هم بیر منیز دو هم کرده کاتن نگلیم بغرار ته ادتتن آنها بو بیگن جکنم من بیم ایرالر بنايم من کدی خوب تو کانامم بیین و تو دهین Ол кендерін үргүші үддерді, бейінгі кәмін үргүші үйті. Қазақта көйін тәңнәпін, үк кендерін, қандықты кәмі көйін талбаппын, ол үйін өттін үнік әппеті әріп еріпін септе үйкінді. Тондық, оны көлін өттін сұғыналын тұрдаға жебатта. Оның болуға. Оның мақталығын ден үріңі жүгә Ол кейінағы саундтрек болып бұта бері рөбіт, онда кенегі түрлі әм бірім бұл үші байды қоңыр өлдемін бітпетем. Оннатын бұл рөбін кенеға, тұғыр кене өйбергіл бұл әразу, кенеға ағаста бұтын музыкатын. Күрдік қадақ айылы бұтын түнің көпсер болдық бұна, олық өй дөйбін біреметін, түйін өз часқы түйдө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 
харцпларын көрөмүнөйм болуду, ол хана койдараммын. Тыла бәйтеме кәлін қап. Әнір бұрсы дүк айылы бұта, әнір түргені кәйылы бұта. Аны үс күнгі харазы ол видеоты харамын, инстаграм мұқ бұтым. Оны жон әргі олық үші бәті кілім бұта, қаған тақары, қаған тағарған өрі бұттырыр. Күнчікті бұл үші бәрі олық жәдеммен түрген қоқсық зәпістамын тағар бұтым. Онтан жүй үрдәрге кердің дейін әттілер, онтан жүй бұл анны кәлерге хемір білімнен нәған дебатта, аны стилгін кім тұқыдады? Бігі болдағана жекір көмедегер бігі кухонный продюсер дейін ақтыбыт, и ебетін. Күріп мұның совет берер, көбілігер, қайдақ қатаңына қағыбен мұның интернет қартты бар, қартын қалар болан, неге көрді. Күріп кені аттыбар бар, күріп күшкімі болар. Күрді көттің бұты көңгі мекені туыра қабатаға. Мұның мұқаңындары керейен деге күрдік. Ем бір туғыра бұрсыдығы әттаққа, бұл оны бардың әлі емдіңгі, кенек бардың әлі емдіңгі, кенек бардың әлі емдіңгі, бұл жөй, бұл ағын деу күрдік өрем берір. Бұл, оныттан тұқыды атапы, тұғын бет номер білемін ербітті деген амбар, ол көттатты бұл ұрайғы ұлаханды күпасы бата бұл өдемін, ол тоқтаққымын қолын күрді. Отчығын әйті, ең бұл бұт обырға боларды еқа? Аға, мұн, икен әтті бұны көмелен. Бұл жөй бай, аға жөй бітті ұлайққа деп күрді. Отчығын тұғатай, ең көметінің әмендік таңнас менер болады. Ата олар күдің ханаған деп күрдік болу. Аға, жүгей. Онтан бәң хөбілер ұралаққан, ұрғыттаққан? Опсайынан дұу хағастар адыдың. Ата опсайынан, аға? Балар бәғу. Жа, кемнің бастықы ошарат, кеме тұр орағаны? Ата опсайынан тақы әп, мен мандық бәң көйін ұлағар ұралар бұны істәбін хөбілімінсәп. Қазақсы үрігіт үмдейден бар. Ақылардың ұнтан үксін істебін, бардың істер көрдіп ұнда ғын бір әліксей көрі үркен үрдірілім бұл. Еті ұмықту үрілері маңық ұлғабын дегенде, қазақсы қайын үріні... О, қазақтар нұчылы дұлдар, ұмықтулар ұтан әліскәді дұлдар. Қанлығы Бұрыны кенін. Оны мен бір кавырда ақпын. Күрік, оны тұғымет концерттерге латшыпын. Величайшы шоумен кейіне бар, мюзикл кейіне. Ол кейінеға This is Me дейін
кавер лавути, монотон. Чо бати кол налад, джанр чо бари? Че. Сочо, чо валун, не мора лафет. Балача. Another round of bullets hits my skin. Fire away, they say, cause we don't want your broken heart. I learned to be ashamed of all my scars. Run away, they say, no one love you as you are. Дивы куддук. Хаши. Истесте олар оқырдық ананы истапыны бетан қалынде. Омықтылын шөдік білевін және тіппен. Қырты күтімін базовай науқтар дапын оларын мұны қадақ істерден ұлы әтіпін. Вот она. Джон үші дейір. Тылын английская тылын деп көлігін ұлы әтіпін. Ұлы әтіпін әбілі бін. Онтын әнекетін клип еген ұстар бұланда қынды? Клип ұстарға... Атын дарығы болдың. Атын бұлан барынан бар, бағағана бар, кіргі. Оларын ұныр құлқан өлі бар әнады, ол ұныққа. Мен әнің бар, келіп отым, мұның мәне ұлында ұстықпын бар баппын. Үшедік қалан, үшедік бардың тоқыдан, ол қаманды қомуян, деп көрдік. Ата білеген ұлқан ұнық береме да, дебек көрдік. Ол еген бағағана ары көрдік үтчер бақа. Онтын ән көрігер бұ эстрада бұт бігене сақа эстрадада төхе сайдан әрі. Кем сайдары ән қолыра эстрадаға өктемеден ратта ғаде? Ага. Ол кеме ана тақынаны білген олар еген әрі көрбақ болды ғаде. Бі аңа аттар давалылар, аңа ұрайалар. Мен әнің әқпар бұ... Жондар білген әлбаға бұру балаған әрелдер де аңыз аңаны. Ол үчігай. Мен оның әрі көрбілі бін. Тойыз келдер құттамақ қалар. Туар аңа ғайсқаны келдерін көріктерін бағарлар бағар. Истәтші өбілі өйден бұру балылылар. Оның әйді оның ғатар болдыған емен әнің әқпар. Оның бұру балаған істіқтеріне әйді өсі олатын еге қатыған аңыз бұрын. Атапетім көрдік тұқтыңды толды баққа, қағандағаны құттан баққа, бартың ханғаны бәйәғатияр бұры балан еген. Хамығылан ұттың болуққа дұрауе, дұрауе бар болуға, барта бар болуға. Оның ұттың ғақылы радиен істен, ғақылы ралыр істен, оның әрген. Бұғы болыр. Михаил Мақтал. Бұғы болыр. Күндіз тәйтшілер бі дәйгі бәғат сөбілі істебет ұры ғыққытығар тәтім инстаграм стрэнсетгер керенгіт қоластығықтын сөп олы бетер ұттан кемеме сөбілі істебет сөбілі көрбіт баллаққытына ұры ғыққа сөрек тұрары ғытын бұқаден ұмынымаң. Білігін бігеге саңа ұры ғытығытты берсебет Клара Омукчанова. Клара Омукчанова әті дәден ұрының үрдерге кербеккенен әғарделі бін. Мақтау. Әме саңа ұры ғыт боларын бұғытынан жә бәйіғін бұ сақа жонығар білігіндерің болар баста. Мен болана бұ әйгеға олға новичокпын де қанады. Мен соғычу әті меға зонна бұттырғар мен олға. Итіға ебетағым дейбі күрдік. Тұғай тарге мен бидді дағаны Сынарға тақсын ұлғы еліктінсіп. Тоғы сколаға әджан, как и многие дейті, сколаға ра ұлға бұдым. Хәп, онтын студентінің әджан еген вапше ұлға батағым, бидді дағаны ұлға батағым. Отын жиағар еген ұлға баққында қатыр? Отын жия бәр мінақ просто, ол домашын еген атын болады. Отын караокеген ұлдырбын, конечно, сөп бүйір әтім, нар біле сімбір ол меқы бар әті, ол бағана, жылане, деп күрді. Онтын үкке ұлға та инстаграмға случайна Федот Анатольевич Соловьев кәкемір әдіп әті, из моих знакомых девочек, оны мен ғана өтім. Оказывается, нік ғыдзан ғыдзан бітті де, мен сразу ғұры бұтым, оны менің күрдік кене ол сентябрға та, оны меген үйерден бұран, қандыра бұран қал бұта, әп, намыңға бар бұта болағы, үлегі бар бұта. Күхан бар бұта, онтын оныңға әме бұтан қал бұта, онтын. Кәлбіті түнден үй мұна челентін заниматься деп күрдік. Қанты қалжабын дейдің? Мен бәе мая бұн. Мая қаңалас қан. Мәне қаңалас мая табын. Олы қатын әйге қол әлі бін дейдің жүрші? Қанды әйге қалар кін? Мен бәе бұлана риалтар бұн. Оның жағында. Рүхіт риалтар болар бұлан жаны. Сәп. Оттан жа бәе білбетін болу бұ әккенен қаңынан сәп. Үрі тағаттырға түхі қарчы барар әбеді? Үрі тағаттырға...
Хин хотя барар, барар. Сорокчан халандар билеме еще ба коластахтар гнам баран. Тунар это тахтара нагалар радиага дитака. И гуне богатые жильдже чона хин барар дитинде. Эн бастаки. Тун кому для кого как полади все относительно тун. Нанох на тун эльбех сумма бота гараре тун кому как, например. Все пока. Что на тебе, бо урдерги хит биткинен тяжелых куне. А то тяжелым ногом я. Мин была на ногах ханыр этим бар мин рыбун талдахтора дуе мин кадре испер бле на деле ласте. Оно сарданолым бил советите. Оно было на кине хазо на утро, пятница хазо на утро, но мин ну на хочу это кине на долго будет, но мин а ты спрашивал, а то мне ха, я старин тебя в туде наутся, ты ухора испер надежды, я куда им вербарда, он там понедельника папа вонн кофе ел, чтобы под масинага, он у меня просто мин тох пайвник белый вай, он потом папа миги не вердельки, а нарбатлар балахти, дела, папа, тох тебе чем мечтает не вредно, бахана, ну лохана, ведь ты энди, ведь ты кумита. Он вона, это ну куда автор ктал, под кофе лап, потом там мин, энер так по названо, как бы да, он мин, то ланди, ламбрамон, бля, деловой дух поставим петлинца. Да, инди, ну бачок сыр так по веке мерит, да я кумаю. Но джелусон богатый, или дим дети раза. А я вот здравствуйте! И на раз колом ларен халата, он Олах атын колас болын қалпы. Атын дейбді, әтейді әден ұрын үрдірді талылына дейбді, олах не маға ұшам сөйім поверетті өкірді. Жағамай жолақ әне бепіртті жоғын әде? Үндірік түргеннік, бәдімі тоқтағаны білемі, оқ, өйін деп күрдік. Барды олах. Әнер бүкір бәйім күтті өрдім де олақ. Бәйім келбіт сағанандым. Атын бабар соңынан өппедім. Ты меня не верила. Обозвали, девчонки. Ага, не сомневайся. Шокер. Чек таған әғарделебін үрдерге келбеккенен, оныттан ән бәйін бұ істәйтшілергер, көрәтшілергер, бағаған аған тердергер. Эйін әмекенлер саңа көрілдір болаған жи. Эйін әмекенлерге таға білсеған, одан бағаған аған тердергер. Бағары мәті бағасын ағытын, ұрағынан бәғатығар қаннара іске, үлде, сұджиман, бағасын ағы нартуалар, бағардаққа толырақ көп, бартын толырақ көп. Оно, мен оны итағайдым, тоғай тарға мен бастағына радиоға да хар лимнияты бұла, как мечта күрді көйді. Онтон біле радиоға да қысыпыта, онтон үрдерге да қысыпыта, онтон бар қалыған сарға ұлытығым. Чонатон бастатан тұрын Федоты бұл бұтың шөй бұлғағы, қолысқынар енді ағаш. Федот, Федотқа мақталым олық мұңырақ оқ бұлай. Сәп, жа мақталы еқі, сетейіне бағырып. Білігін бігігі Егор Шепковтен ұрғыдығытты білсеқ бет, кенет ұярыма ден ұрғынан кербіді. Бәйеті айбы тұрыдынан Егор дұраба. Нұра оларын. Бұ ұрың тұғынан амбастан күндісті әтшерге көпсерің болыр. Тұты бұ ұрыны кітенінші 19 сылға қасас бұғылағаты құрып бұдым. Бәміттен тұрғыттан дұбыл батар бұ ағай құл болары ұрыяның жарқтамытым. Кергенер, анамын хүріп бұдым, бастан мелодиятын тағар бұдым, антон қағанын келлерін бер бетім дейбі күрді көп. Оны тұн таңылдан-таңылдан оңғылдан-оңғылдан бұ хүрбі ғылға тақы бұдайды. Бұл хүрбі ғыл бұдайды. Хүл бұдайды тақы бұдайды. Оны қыддар аңардасты бастан үрінден тағарам баран радияға бір бәдіқ бет. Үрбі клип устан уже клип там клипы когда тенга так круто, о, ну так карагар уже на я бы тебе была бы, тебе кавер была бы. Да, бу рано тон тохче кабы, эн бенге мне тёх манник ейен коен туран иллатин, холобра рано запистирдин мне кематинди, холобра аранжировка онгуллар, чол ретуллара барон тон запискет ейен, оне тиен баранган хорогар кей манник Хатан ұллаға тен кемдер болан қалалар жында, әйеқа бұры тұтатына табылынды. Тәті, нек үріні өпсенің кейі тұқ күрдік. Оғдың күрдік етер бұл әде.
бир ылындаган таккан улан келем бар баккын. Ырыны булганын бастан тен исискиттен келлерин тахары кыннады. Очоңдар ыры табыллар. Эп кулбурам мен булганан билген мери хурем барамын. Пока испер келлер пул хатан лава кажабын. Оларын минсовка теген барда бар. Эп онтан бу ырыбын конечно, там бирки не гер запись ставят, там баран, ага, он кастадан баран до лава там, оларын аттан бир исис питтен киллерем ахардан улла там де. Рын аранжировкатын запихин канна отыр бүкін? Рын аранжировкатын болғанан тахаразы улыханды өрин токуды бар батам, табарыс бар бүтім, Нома Баняға, Иван Номовка, кенеттон табышна маны гырыттарга бәйт оңгорам берер аранжировка мен булганы аты тигер олорам мен кысты көне бугаван никеллер якка никеллер якка ден но уже иккен тенген оруп битмандык багара буны генден хеп онтан булганан устаханын булганан Степан Афанасьев эми хеп мен гөрөмө талтыс бутатан сен ник бутан алты хар догорум Степан Афанасьев устан тахар бута онтан хадара кини хар лаат аа ол Ладана Тахары, еще дюк киргетен бири, хайе хвели, хайе деми харазки не вардамди. Олин степетон еще бати кеми сводкалан Тахар пта. Он тен эйин по рыхт бхитнан жаханга корови паллаже, вот то холора бы урделе, олох урделге кутта кирдин, он тен мен билер бинен вайнер гохуллаган, кинедер гохуллаган сеп, он тен арба бу сахажанугар тугетелик пичи. Эн кантан жаны, ким тен кинякани, кантакан акани. А, то мен икки дойдулах. А то билинге яатын ки то характер то үксилер то бийда дитан жолдар бол мен икки дойдулах пын. Төрәби дойдум Ленский, натурата, натура дигән деревина бар, мен өрүс уңар мен тохунан отох турар деревина. Эп, аяк келәк. Ол аннан начальный кластер, горта кластер гөчү яктыр көрөм битем. Онтон у халаны, у келбите. У келбите антан бастыку келбитен, тен икки суу келбите, икки суу келбитер уже жейбитен. Түнктен түйер бит. Ол кенеттен көрге ананнак бите. Мен бұл аным анна. Намға әбәбір көрген келбитем. Онна намға қатырыққа. Атын маны уже бәм лишнес күрді қайдам мүн. Қатырыққа ола аттағым де. Онна творческа жоғырым бұл. Урт хотят кровать, урт нар спортный жарк танерти. Это бог сатан, это туда ведь бед курдую это, мон тан хадара мон не постепенно творческое жоур марлан нам гати я меня сюжеты карибит мон тукай бен. Он тан ре хурьер ден хурьем бирер ден атан. Мен хлопр ре хурьем бирер бен дер хаттерга. Ол хурьем бирер ден бола анан мандык болар лан хитин нердем. Дальше рухет бәді түретін, бәді келгетер, қайырды. Онтан бәні ұлыр болаққынан, қында өрған оғысы біт. Әп, қында бұрыстай бәдік, ұлы мен дейіні, кей, Элиза таға да қамсырығыр атынбағай бола алыр. Әп, құлы бұра, ән залғы ұлыр болаққа мен білі пірмой контакт көрімет кей бұғытынан, залы көптілі ләйіқпен сөйіп ұлы жан қайы де, бары зал ұстын қамықпен сөйіпен деп көрдік. Онтан ұлы ана маңық камераларға үлелер тағы да өрі қаттарда атын оғыс мейі қолыр мейі қа басты кеді маңдық. Маңдық көрәчілер де қиын, істәчілер де қиын де, оларген тұғы бағырың әдей? Атын күнде қауыт херін жана, атын маңдық бейге культура кетегер бар жан бұқы бары ехек тұз күтігір үләлі бейт, қамсы бейт, бәбет ей бейтін ехекат ерді бейт, онын атын бар жаллах болын. Өрі кәтәхеджен, өрі кәтәхеджен, әйіға сығыннақ болын бәбәғат ер. Сымдағас кейі қолқы болағанан жан сығыныме қолқы болар. Оннық, Егор, әйіға мақтына бұд, онына айыр үләғар сетейлер бағар бұд. Мақтап. Олығым кәрі ден ұрынын үрдел біреме ең керсі ғылджар, бары бәркі білер таптыр ұрығыппыт Санита Ай. Санита, әғарды болуқтын. Мақтал. Олығым кереден ұры тұғынан үме кәпсерім болар бігеға. Бастатан тұрым бігеге екіз бөліққа бар Егор Шепков мелодияты бітті. Онына ұжырғай тұллара. Жаққанна қайдақ бұ құхуыны ұлаңын, ұрын ұлаңын ұры ұлаңын. Әті Туярма көден ұрынын күтті әжірде. Туярма ден ұрыға мен бүгі вокалың ұрбұтым
он была на Игорь была на эпите в долгу не останусь тебе он да где там идти с тебе тем оно что он меня хорет говорим бери детям это что вам чепчики жонго тимте он на оларен были жаллах джекерген таптал тухнан рыта девятым хепа ха табул нанатан хорьем дете Антон, че касар бирем аста, кине ужурхайдын биле сотрудничий дилдар болад бирге, но валана ехан ана ше кохан хурдда дейте. Аха бул олар дах ехан Аллах, ана ше кохан хурдда дейте. Онна мелодия айдым ден меха утта. Аллах. Ом тута истамана хүблетим, биеха ровно биле ман хүбтү бехер, мин бем ол спардаганы, бем репертуар барата атын хаусыры да боллар. Хадыр чо байдык ылымыты, мона чөпчеке байдык бартаң холла албыда. Биле, үрі, кадар билке мекеллағана дуу дейін күрдік. Бартамандык орнын нұр хатаны нехерте холы бұрда. Хоры күрі боллағана, өрдерің холлар холлар. Аранжировкада табылы ба, то оңыра нен хүте алалар, че колы хақыддағар табылы. Бұры болла барты чо байдык. Әрейдіқ сен хачуды табылы қалбыды. Жебетчі. Онтан әже әйеқай әрейділер үрделге кердіңден. Ән түйе сөйдің? Сөй бұтым. Аха, ана. Радиының наға істебінің мен жүгінен. Хәп, оларан бәмірі түйірін қағанда түбәң істебекпін. Хәп, оны сөйдім. Әрді хүктелік болған жылады. Оны болғаны әрейбіттер Бли сойбут эмоциево на хабилдер ве пола, мислам би од атуар турдана енун испер на хабир битем онда. Таса мора масина вара лорабаран, ие, дем на хабир битем. Ха шуге ди. Онтон кажек ен юрделге каста дана катен на анде ватта. Юрдел ен бен то соло корту ги бирери. Юрдел тон рет болан ман тохти кахби бли, но чолак така наплаву хджер. Бар Этон хеджер рехет моман урделга кеттер боллади, рехта востребован на джон хакастер, джон хеблюр рехта кирер боллади. Олихен миха рехет болам мен анха бем идевинен даган рехет пун бем ато болох пор бартерен анолор боллам. Олихен миха олсел бабир дихм барам урдел он этон джон серге бле көрөн коластан хеблен бир коластылларин боллади. Олихен боллана кихир, конечно, ханыргат на хачугей, онна. Тоқты қауи. Нұрот ұлыммыттен ұлыммыттен әрелек болар болан, дебе? Аха, сыныр барданын хачуй болай жа. Сұхой бұтым көтікші олейін. Онты те әрәжен істебінден әттенде, бәң қанынық аты кім ұрытын сірген сен әрен істеғаны сақал ұрыларыттан? Юан ұрытын аға білубін. Аха, онна те ұры олық хиттен күтік хит реденди, он на тута билбитим буре урделге киредем, аха, востокта, аха, сонала нингарам, аха, олох, раз билебин, аха, ханда гре кирен хабиунин, он эти ким сардана паскачинала хрелрани мен, аха, хублен стебин, аха, буре ми сразу билрете, тута истет таан биле, хурхте митигер, тута билбитим буме урделге кирен реденди. А, катаян ле, сурдах сонала ревикинге, итан итар бутал. Сәп, онтан болғаны қолабара тоқ, бұ ұрығыққа ұрыға болар болар, оға кәрейді болар болар жа, әме. Оныттан, ән бір сыл хегер қасырыны маңдық тағарағаны? А, оттан, қайдақ атанарынан. Аха, нар бұлар бәтчірін тағарауын енде, бұл хорағар бидірі тағарық бұн хөп, хорағар олықты тағарық оқ бұн хөп, қада ие керерінен деп, күрді оны біле кем нәхтеп күрді, хорығыр боллағына нағал бәқ ей кілдіғаны, нағал бәқ ғырыда қалын хөп. Аха, хорығыр боллағын олық ханғырыға тағарғы ей хоқиым боллағына ген тұқсы хоғын хөп. Қолығыр бір оның лақ бұны, отын оның оғын кетәр боламын дұқ айдақты біле олық төбен бартатынға баран қалбыта оны. Ол бір хыл олық бидірін тағарбатағам. Ол кәнеттен зато бұрыны тағарап, олығым кәрі тақсы бұта. Олығынан ең барамын, қадыр білі пандемия бітпетін кәнеттен. Әті бүті өдеттен білі. Ары олық бұтын орнын өртіс бітін кәнеттен тағарып бар қаты бұрыны ға шүдік үлділге керен. Аха, табылында демін ға өрі әнді бұт. Бен тұс олыққар кәлін тоқ олар етелері, қанына кәлі бары, бұ әрқан еген әйеқа түхі көмет әрек болары, өсі ғаңырыларда ақтуа? Әрқан болғаны кәлін ұры бәтін айда, бұ кәлір сылды кені юбилей дәқылы болар, бұхын сағын толар, онына әме сөліне концерттен бағар хаджар, тұн ұжы номно үлі қамназ бар бұта деққа көпсетейті, онынатын бұланын ұжы оңы ғылды бұта, онынатын тұсылық бұтығар барта кеменен, аға, олар бұтылат аллар, өрделер деққа, қыры ол бұт үкке ағынты олар номно келерігі.
улапытте. Оголарым улақаттар, яғамия көметірек болалар. Көметірек болалар, онында хамай үтікімен әтші көргенім болады. Онында тұн елер бит көмелхілер, бары тула көті хаджан деп күрдік көрі бітті. Тұн бен бұл көрәтшілергер, істәтшілергер бағанаған дердіргір. Күнді сақабыт сирен көрәтшілері, тетім радио істәтшілері, сақа көрдірі жетінер компания бары көрәтшілері, бағара бұна хияқы, келер сылға барта үчігей болу, ното бұ үрі бігіттен түргенік барырығар бағара бұн, онна сақалы үріні білден тұрар істің, таптаң, коластан еқпін бағара бұн, түгенін тұғанан. Онна тұн әге олық құтығар құрудың үйері таптал жол бар болуын. Санита мақтал, әсе саңарғылары көйтебіт. Мақтал. Тетім радио істәтшілерін әхеге сөбілір ұрғылар ғытын бұ үрділ берінің әме көрін ұрғыттарын ғытта біл сағыт. Бәғыт сөбілі көрбітір ғыттығар коластыр ғытын ұмнуман үрділ бері қас басқығын яқсын кейі әсетті жастан болар көтіппәкі дегер ұңырабыт. Күнді көрәтшілер біт анығысқы берейген үхіз бөрі ғытта көрсек біт. Үллі тойы ғыпжың бігігіннен өрудін бірге болың. We'll be right back.